Natale cu 'o presepio. Oggi è 'o mese 'e Natale. Addobba, luce, p' 'e strade 'e sti viche. E dint' 'a ll'uocchie d' 'a gente 'a malincunia. Ch' 'e mamme che chiagneno 'e figlie, o carcerate, o 'mmiez' 'a na via. Tant'anne fa, quando ero piccerillo, comm'era bello 'o juorno d' 'a vigilia. Papà cu 'a giacca 'e stanza e mammà dint' 'a cucina. Io aspettavo ll'ora 'e 'a mezanotte, pecché 'ncopp' 'o presepio era mettere 'o bambino. Mo dint' 'e ccase nun c'è cchiù l'usanza, 'a gente l'ha snobbato 'o presepio. Dice che è triste, no a me nun me piace, sultanto ll'albero me piace a me. Pe me nun è Natale 'a casa mia, si nun ce sta 'o presepio e 'a cumpagnia. E na commedia di Eduardo De Filippo Natale in casa Cupiello, in casa Giardiello.